Ya. Iya, lebih parah dari tahun kemarin ini kalau anu. Ya. Ini baru mulai tuh.